Усалдан лухун комустах бүлегер тыгынчы 907 нагасыллахтан өлелий турар. Карбах трукта хачуулунайы бусыл бүтүйте тохтотор болулар. Олануғар саңа хачуулуны өлеға кирияға сехили Ольга Шапилева кепсир. Комустах бүлегін лаханаңарын ититинан качен сөптәғ 3,5 мегаватт кымтылақ темир каркастах 901 енна хачуулунай тұтуда көстүй өргүйер. Тутуга лохта хомустах онна кептене бөлектерин жеуот коммунальна кайсылатын рэхеттере бүттүн түрінен өлелілдер. Оны сәргі ұхын көлттен тумултан маяғастан бириді лэхтерин анал бригадинен көмеға кәлбіттер. Онын қочылынайға бары сапа түхен ара сүлені тенге толыра сылжалылар. Бірін оттан бұ фундамент бүтті, билетатын күтабыт білін әр. Онын бетонны өлі барақта, бетонны өлі кәнттен жоқ бұл каркаска керек. Каркаған онын параллелен тұрыр жевт, онында насосынай моғағы ғажар параллеліне емкастарын тұрыр жевт, онында там дымой тұрба фундамена. Материал келеті тұн ағылған 5 бірген барды кәлі. Здание вот это бар, типа механика, но со старбудним бардаком тровар. Та принципе материалы хай тарабутсо, блин, бутер хай бут келле да анатан уже барда бар бур. Тынчы тоғсу сәтті онаға сыллақы тұтылы бұт чоғынан отылар қарбақ тұруқтақ кейін қочолынай білген қанан дәрді білге петті әбет болын тұрар. Ол да болар аға сабиегі ол егер бір чағынай 2 муниципалны жәлері 5 социальны бектері ітидінен қатер. Онан сухалық жеуат коммунальны қайсы өтерлітетін инвест программатыгер керен ұсалдана филиал бәйтін күйінен тұту үлеті бара тұрар. Бұл қылғас кәмегер кәтеліні, чөлігер түйірен саң кәтеліні тұтарға дейін бағарны ұлынамыт үлі мүлген тұтуыта үргеміне ақтық бара тұрады дейік қойып. Құп жүкқа коллективын ұртан мақтынан тұрамын әтекім барын, білеген әте үлі қос бұсылын бара тұрар. Подрядын организацията қоқ, олаттар түйіндері күністері тоу бағдарына үлі хинделлар. Бұлан бұғытын саңар де білге петтер құчолынай бұсыл бүтіуте үліға керекті. Білінгі тұрғынан бетонның үлі ұтылы тұрар. Онта салғы құчолынай каркахан таңын тұрор дақтарына ихинағы оборудованиятын таңы үлі те сағаланыға. Ольга Шапилева, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан.